corta el contacto de tu coche, echa el freno de mano, tira de la palanca de apertura del capó y ábrelo. Así podrás ver fácilmente la caja del filtro de aire para cambiarlo. Desengancha el cable de la conexión del sensor de aire. Con una llave de carraca pequeña y un casquillo del 7, afloja la brazadera del conducto de alimentación de aire. Y quítalo. Ahora puedes aflojar los cuatro tornillos de la cubierta de la caja del filtro de aire con una llave de carraca, un alargador grande y un casquillo Torx 25. Quita la cubierta de la caja del filtro de aire. Retira el filtro de aire. Coge el filtro nuevo. Antes de volver a colocar el filtro, es importante que limpies bien las impurezas que han quedado en el compartimento del filtro con un aspirador. Vuelve a poner en su sitio el nuevo. Asegúrate de que la brida de caucho está colocada correctamente en su sitio. Esto te permitirá volver a poner la tapa fácilmente. Vuelve a poner la cubierta haciendo coincidir las tres pestañas. Sujetando la cubierta, vuelve a colocar los cuatro tornillos y apriétalos con una llave de carraca, un alargador grande y un casquillo Torx 25. Cuidado, no fuerces al apretarlos, podría dañar el plástico. Vuelve a poner el conducto de admisión de aire y aprieta la brazadera metálica. Vuelve a enganchar la conexión del sensor de aire. Operación terminada.